Marse Catherine pe Natacha a c'hell ivez penaos lâret deomp un tammig muioc'h a-zivout petra eo perzh 'barzh an eskemmoù zo 'ba Bro-Dewi bep bloaz pe 'ba Aberfal pe Falmouth. Peseurt perzh 'neus ar yezhoù, ar brezhoneg hag ar c'herneveureg 'barzh an eskemmoù-se? Daoust hag eo vez pep tra en e-barzh ar yezhoù-se pe vez galleg ha saozneg ivez? Penaos e tremen an traoù keñver ar yezhoù? Lâr e wirionez e vez klevet galleg ha saozneg, brezhoneg, brezhoneg urion, pasabl ha brezhoneg urion zo ur gevredigezh, ha kerneveureg ivez. Ret eo lâret penaos bezañ ketañ, bezañ ketañ, Ne ouiet kalz hag an dud aze o komz e Kerneveureg. Ha bremañ muioc'h-mui, tud o deus hon eus anavet ne gomzent ket, a-oude o deus desket, hag e skrivant sonennoù, hag e sonant, o deus savet pladennoù e Kerneveureg, hag an dud-se, ben, i ser ar Corrigen, zen libre de vie, ben, ne gomzent ket war ar yer. Ur changement bras hon eus Juliette et e mesk an dud da za e bro-Devoù. Lâret eo marse oa tud dedennet gant ar yezhoù keltiek gant ar C'herneveureg a vez desachet gant an eskemmoù gant Breizh pe a-dal e diwar an eskemmoù gant Breizh e vez plantet da soñj en o fenn diskiñ o yezh dezho. Lamche la reine, Bezout tud eo niv, bro-Dewiv, vez intereset bremañ ouzh sevenadur. E resev tud a Gerne-Veur, e resev tud intañv bras ouzh sevenadur. E welant un treñzor eus o gete Met tud ma sant bet didennet e mod all contre bro, tra soñjet neuze. Ya, ya, tu etrezomp-ni dija dre forzh an dud n'int ket brezhonegourion anezhe e klev ar brezhoneg seul taol zo ur strollad zo zo nebeut zo amañ ivez hein. A-benn ar fin tud Bro-Dewi ivez klev ar brezhoneg Kerneveureg 'meus ket klevet kalz jo get dre dre ya get kanourion ya je Ret eo lâret eo penaos ni n'omp ket bet ha mi atav n'omp ket bet ken kourajus eldoc'h ma 'm eus ur livreur met marse am eus choaz evit Joret. De choar kentelioù kerneveureg trema, Bro-Junet Oriant puis Bro-Junet. De choar. Met mar peus c'hoant ez eo moaien d'ober un tamm emglev. Met ar yezh a zo muioc'h anavezet evel un dra gwir er vro, pezh martre ne oa ket 30 pe 5 vloaz ha 30 zo evel ma'z eo bremañ. Bremañ eo anavezet evel ur, ur rann bras deus ar vuhez e Kerne-Veur. Ya, un dra arouezus hag un dra a-bouez neuze evit... Hag un dra gwir eo, peogwir me gav din em eus e oa posupl klevet gwechall tud o lavaret ano ar C'herneveureg n'eo ket ur yezh gwir, an dud a zo o kaozeal ar yezh a zo just o o hunvreal, met bremañ me gav din eo deuet da vezañ un dra bennak gwirion. muioc'h eget ma oa evidout atav, an dra zo pezh a soñjan-me, muioc'h eget ma oa lakaomp pemp bloaz ha 30 zo. Natacha, da voa ba skolioù, daoust hag e, e vez digoret spered a vugale ivez war an traoù-se, war penaos an darempredoù etre ar brezhoneg hag ar c'herneveureg, ar yezhoù keltiek, daoust hag ar skolioù brezhonek E vez labouret war se, war petra eo ar yezhoù, ar sevenadurioù keltiek. Ir skolioù, me labour amañ 'barzh skol divyezhek ha ne kentoc'h me graet vez... Lavaret eo vez hanter amzer e galleg, hanter amzer e brezhoneg. Lakam, me ranter met je... Tamm pedan. Muioc'h, muioc'h, me soñj avec des skañourier, n'eo ket trawal klevet pas de nebeut euriadoù bemdez, mais... Neuze un tamm nebeutoc'h amzer zo war ar brezhoneg memestra eget war skolioù Diwan. Ya, ya, sur, ya, ya, ya. Dre ur sort kelenn ran ur muiañ gant amzer e brezhoneg ur sort. Me soñj din e vez graet ur labour sonn diorren ur skolidi pe ur skolajidi kentoc'h er skolaj. Kentelioù istoer ha kar istoer ar yer vez graet un nebeud er skolajoù. Me 'm eus re vihan eus un ranched. Met lâret a ran dezhe o sort eus ur yer tost-tre d'ar brezhoneg Kernev-Veur, Kembre, met ne ran ket muioc'h evit an dra-se. Poan a-walc'h am eus d'o lakaat da zeskiñ brezhoneg dija, hag àr-lerc'h me marteze gouiet o sort. Soñj, rak n'eus ket soubidigezh e Kerneveureg, setu ret mont tamm-ha-tamm gant ar yezh. Neuze... Tri pevar bloaz n'eo ket kalz pa soñjer eo o zadornvezh. Ya, just war. Hennezh zo ur raktres a c'hell forzh piv lakaat e dibenn ma n'eus c'hoant da gaozeal mat kerneveureg, ne gemero ket kalz bloavezhioù en o buhez. Ar amañ wellañ ul levr, setu e tegas soñj din zo ul levr bet skrivet gant ur skrivagnerez deus Breizh, Armel ar Sec'h, hag a gont istor donedigezh ar Vretoned deus Breizh-Veur. Tremen Ba Bro-Dewi, peseurt koulz a vo festival da zont? Blebaza eo Kernev-Veur, Ifagous. Ar blemañ oui, Bro-Dewi. On eus resevet pemp den a Portien. Tre ar memes koulz e vez neuze pe vez e Bro-Dewi pe vez Setu, e... Iben Sunouach, bep el ble. Hag ar bloaz-mañ ivez vez evel-just Loen d'ar Perron e Kernev-Veur e miz Here, e kêriadenn anvet Perron-Kozh hag eo aze d'am soñj e peus komañset da vont. N'eo ket ar blez-mañ. N'eo ket bet Perron-Kozh, non, cheñchet eo bet eo souvent Newquay. E Newquay. Cheñch lec'h ar blez-mañ, e Newquay. Setu aze vez kavet tout ar broioù ivez, ar broioù Diskal, bon, trugarekaat a greiz kalon neuze ha dalc'het mat gant labour hag an eskemmoù-se. Mem mailhed eben a oani en dever ar-lerc'h en aver en bennak. Ha da vatri boch ar tud vez kavet d'anavet Forez en ur festival ken penaos eo lâret Da ur bihan met bihanoc'h evit an orientañ. Ha neuze hon eus bet oant d'ober un dra ivre de vil er ma da chom hag hon eus krouet ur festival Brest-Kernow. Ha dure un amzer-se n'oe ket ame deus strollad Kamp Kerneveg ar Roskeltek de la Vérone hag e oe Kranrion hein. Mais avait dansal a son rêve oe dreist-holl Roskeltek ha Kamp Kerneveg. Ha sans oui ur bekotañ man deiz ivre de vi oui il sert à Parudien. Aodé, waouh, traoù da chañjet. Me aodé ar wezh ya. Pep ple, pep ple betek ar vez 2000 Hag e bet 2000 den Ron Williams hag oe den oe chom falmus un den bihan mais den meur hag a oe mignon bras ganem. Ar lec'h ivav on eus divizet ober bebel ble e Kerneveur hag e Bro-Devi. Neuze bebel ble war ar festival Brest-Kernev Bro-Devi ar Bleerlec'h Aberfest e Falmouth. Vi zo kelennerez daoust hag eo skolaerez, daoust hag eo liammet ivez gant o micher penaos hor deut neuze da, penaos da, da dostaat deus sevenadur Kerneveur neuze. Get Catherine, a-drugarez de Catherine, che haber an dud anavani e rornad-ma neuzen Heureux. A-drugarez de hi eus ur fest ivez i Bredeui. Neuze me soñj ouian ket Catherine oe goulennet ganeomp ya, sur well. Deus-toc'h ma faot ador he digemerinon ba ho ti e-pad dibenn-sizhun Pask. Traso oe 12 me gred 12 vloaz zo. Ni voe digemeret un den tim. Diouer da heul hag àr-lerc'h ur familh gant bugale hag o digemer anezhe a-c'houde bleadoù bon, bep daou vloaz. Ha setu penaos on deuet da anavet ivez Kerne-Veur. Get un dañsoù ivez, get ur sonorer, bon, son an tamm mosen, ha bezoù ivez ur strollad a peu vedi gemeret Kerneveuriz ama, diskouez ram dezhe, ur per ouiamni son i brezhoneg, zo jere strollad og Catherine, get a bep seurt tud sonorer ivez, a peu ham du-hont dezhe ivez de diskouez doum petra eo dañs, petra eo sonorer, ha un darempred son zo a-bouez etre divro ben ar fin. Ya, el an lavaret eo pa oa ez on bet o chom a-un e gwirionez em eus gwelet ur cheñchamant bras e kaver ar sonerezh hag an dañsoù e Kerne-Veur. Evel-just an dra zo abalamour da tout an eskemmoù a zo bet etre Kerne-Veur ha Breizh. El an lavaret mar-tre bremañ ez eus un tammig muioc'h levezon dañsoù brezhonek war an dañsoù kerneveurek. Met setu me gav din e rank eo mat kaout levezon an div vro, met e rank da pep bro ar memes poan kaout e anv e-unan.